Покроется небо пылинками звезд, И выгнутся ветки упруго. Тебя я услышу за тысячу верст. Мы эхо, мы эхо, мы долгое эхо друг друга. Мы эхо, мы эхо, мы долгое эхо друг друга. Мне до тебя, где бы я ни была, дотронуться сердцем нетрудно. Опять нас любовь за собой позвала. Мы нежность, мы нежность, мы вечная нежность друг друга. Мы нежность, мы нежность, мы вечная нежность друг друга. И даже в краю наползающей тьмы, за гранью смертельного круга, я знаю, с тобой не расстанемся мы. Мы память, мы память, мы звездная память друг друга. Мы память, мы память, мы звездная память друг друга. Покроется небо пылинками звезд, И выгнутся ветви упруго. Тебя я услышу за тысячу верст. Мы эхо, мы эхо, мы долгое эхо друг друга. Мы эхо, мы эхо, мы долгое эхо друг друга. Анна Герман репертуарыттан Мы эхо диэн наһаа үчүгэй ырыаны иһиттибит. Үтүө үмү күннэн булуохтун сахабы син олохтоохторо бүгүн чэппиэр эһиги күөх экранныгы биһиги эйгэ дьиэ кэргэн аллаа биэриини ыытабыт. Эһигини кытта бииргэ Мария Ариян Семеновтар. Өссө биир үтүөкэн чэбдик салгыннаах чэппиэр күнү үүммүтүнэн биһиги күөх экраны көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл бука барыгытыгар үтүө күнүнэн эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиги эмиэ сэргэх ыалдьыттардаах олоробут, онон дьэ биһини кытта бииргэ, тэҥҥэ буолуҥ, биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһыҥ, бэйэҕит баҕа санаалаах буоллаххытына эмиэ хайаан даҕаны суруйан ыытаарыҥ диэммит ыҥырабыт. Биһиги бастакы ыалдьыттарбытын үөрэ-көтө көрсөбүт. Ол курдук дьэ Анжелика Робертовна уонна Таллан Титович Сивцевтар биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар. Бэйэлэрэ сиэннэринэн Надя Сергеевалыын. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Күнүнэн! Дьэ, бастан туран билсиһиттэн саҕалыыр буоллахпыт дьэ кэпсэтиибитин. Бэйэҕит тускутунан билиһиннэрин, хайа дойдуттан дьэ төрүттээх буолаҕыт, эһиги ыал хаһан тэриллибиккитий? Мин Титары Хаҥалас улууһуттан төрүттээхпин. Сивцева Анжелика Робертовна диэммин, кэргэмминэн Таллан Титовичтын 92 сыллаахха холбоһон билигин уже 33 сыл бииргэ олоробут. Эҕэрдэлиибит. Махтал. Түөрт оҕолоохпут. Биир сиэннээхпит бу. Онно туран үс кыыстаахпыт, биир уоллаахпыт. Улахан кыыспыт манна үлэлии сылдьар. Иккис кыыспыт Прагаҕа олорор, магистратураны бүтэрэн онно үлэ үлэҕэ киирээри сылдьар. Кыра кыыспыт университет гражданской авиации бүтэрэн Тиксига үлэлии сылдьар. Онтон кыра уолбут эмиэ авиацияҕа сыһыаннаах авиационно-транспортный колледж диэҥҥэ киирэн бастакы курска үөрэнэ сылдьар. Оҕолор оттон хас даҕаны оҕо дьыбат да бу Таллан Титович идэтин баһылаабыттар эбит. Дьэрэ Таллан Титович, эн бу үлэлээбитин хас сыл буолла идэҕинэн? Үлэлээбитим олох ыраатта, пенсионербын. Туттан тахаһыл. Онтон олохпун анаатаҕым авиацияҕа. Аны оҕолорум оттон мин үлэбин, үлэбин хамнаспын көрөннөр, сөбүлээннэр батыстылар. Ну хайаан да онно диспетчер буолаҕыт диэн модьуйуллубатаҕа. Оннук холку оһуостук ииппиппит. Удьуор ситимнээн баран иһэр. Оттон бу күн бүгүҥҥэ диэрэн үлэлии сылдьаҕын. Биһиги биэрибитигэр олох бу үлэҕиттэн кэлэҥҥин олороҕун. Бу ночной сменаттан кэлэн олоробун. Аны бүгүн убаһа өлөрө барыахтаах этим. Толик, аны Толиктан мөҕүлүндүм. Көрө олорор буолуо. Телевизорга уһуллар буолан аны убаһа бүгүн тохтоото. Асын тиийиэм Толик. Наачыга. Оттон бүгүн аан дойдуга Көрбөттөр күннэрэ бэлиэтэнэр бүгүн. Дьоттон бу Анжелика Робертовна эн бу обществоҕа бэйэҥ эмиэ үлэлии-хамсыы сылдьар киһи буолаҕын. Бу туһунан билиһиннэр. Элбэх тэрээһини ыыталлар дии. Тэрээһиннэрэ элбэх, аһа. Биһи оттон обществоҕа, уопсайа Дьокуускай эрэ иһинэн 400 кэриҥэ киһи баар. Биһиги буквально бу бэҕэһээ Абырал профилакторийтан профилакторийга концерттаан кэллибит. Сүрбэччэ буолан бараммыт концертаатыбыт. Иилээн-саҕалаан, барыбытын мунньан, тэрийэн ыытар тумус туттар киһибит, салайааччыбыт, ол концерпытын салайааччы, ол музыкальнай туохпутун бартын тэрээһиммитин салайааччы Алексей Алексеевич Потапов. Киниэхэ махталбыт наһаа улахан. Тоҕо диэтэр кини бу биһигини барыбытын холбоон Талба диэн ансамбллаахпыт биһиги. Ону таһынан кини Эйгэ диэн түмсүү тэрийэн бу творческай туохтаах дьоннору барыларын түмэн оннук үчүгэй баайдык салайан илдьэ сылдьар. Уонна туран оттон мин бу обществоҕа сүрбэ биир сыллаахтан ылта киирбитим. 19 сыллаахха харахпын сүтэрэн бараммын оттон сүрбэ биир сыллаахха ол саҥа киирбитим. Бастаан харахпын сүтэрэн баран оттон билбэт даҕаны этим оннук общество баарын. Били биһиги обществобытыгар оннук эбит. Киһи сырдатыллыбат, оннук туруктаах дьоннору баалларын, конечно, билэҕин эрээри бу не замечаешь аха. Хайаабат эбиккин. Билиити көрбөккүн. Билиити көрбөккүн, аха. Бэйэлэри да көстүбэттэр. Бэйэлэри даҕаны дьиэлэригэр бу түөт истиэнэҕэ олороллор, ону ол хайыыр туһуттан кинилэри арый хамсатар, арый активность сэргэхситэр туһуттан оннук ити тэрээһиннэригин тэриллэллэр биһиэхэ. Ол туох эрэ өттүнэн буолбатах, вокал игин эрэ өттүнэн буолбатах, биһиэхэ спортивный эмиэ туохтар бааллар, секциялар аха. Онно туран теннис да оонньууллар, туохха Тимир мээчигинэн аха Тимир көтөҕүллэр. Аха, туох пауэрлифтинынан дьарыктаналлар, шашки оонньууллар, бу остуол оонньуулара эмиэ элбэх баҕайы баар. Онон дьарыктаналлар. Ролдьи хатыллар. Уонна уопсайынан библиотека баар бу Хараһуохтар библиотекалара Горнай аатынан. Онно элбэх тэрээһиннэр эмиэ бараллар, куруһуок бөҕөтө буоллар, игин араас били оҥоһуктарын оҥороһун илиинэн биһи уопсайынан Хараһуохтар туохпут диэн преимуществобут диэн илиибитинэн илиибит иминэн билэн кыйыр буоллахпыт диэн. Ол Брайльга. Туоҕунан илиигинэн хайааҥҥын илииҥ иминэн хайаан ааҕааһын оннуттан ааха оннук. Ото бу шүө баай эн толоругар биһиги ырыа иһиттибит. Шүө баайтык ыллыыр эбиккин. Эйиэхэ то бу эмиэ эрдэттэн холобура ыллыыр этиҥ дуу, кэнники бу ыллыыр буоллуҥ дуу? Мин хаһан даҕаны ыллаабатах киһибин. Онтон бу харахпын сүтэрэн бараммын дьэ туох эрэ киһиэхэ маннык били арыллар быһылаах. Компенсируется диэн нууччалыы эттэххэ бытта какой-то орган теряется, а какой-то компенсируется. Диэбит курдук быһыылаах диэн бэйэм сабаҕалаан этэбин аһаа. Талон Титович, бэйэҥ хата төрүттээххиний? Мин Наммын, төрдүм Бөтүҥ, эһэм Таллан Бүрэ, кини поэт, суруйааччы буолла. Кини аатын сүгэ сылдьабын. Бэҕэр оттон оннук итинник айар талаан, хуруйар талаан бэриллибит дуу? Хайдаҕый? Биһи Ликалыын буллаҕына Санкт-Петербурга көрсү билси кини ол тиитарытыттан мин наммыттан ол дьонно ыраах байханнары Санкт-Петербурга тиийэн булсуохтаах эбиппит. Онтон мин көрөөт төһөлөөтөҕүм дьэ. Ону буллаҕына ол кини били былыр сурук сурук суруйсааһын буллаҕа дии. Ол эһэм эһэм хоһоонун син ону манан билэр буллаҕым дии. Ону кырдык ону кыбытар этим холобура. Маннык диэн четверостишины ааҕыахпын сөп. Талба кыыһы көрсөммүн кинини сөҕө хаалбытым, хараҥа харахтарын көрөммүн хаммат баҕабар таалбытым. Ону эһэм ону миэхэ көмөлөһө сылдьар була бу. Кырыһыабый баҕа кыыһы хайааммын. Олоххун холбуургар дии Кэһии күүс буолбут Оннук эбит. эбит. Оннук тугунан миигин миигин эмиэ хайаатаҕа дии тобой бу киһи наһаа күүстээх санаалаах наһаа талааннаах киһи эбит диэммин оннук эмиэ болҕомтом урдаҕым дии. Сөп Надя Сергеева биһиэхэ манна кырачаан бу Сивцевтар ыал оҕотох сиэннэрэ буолар, мааны сиэннэрэ буолар. Надя. Хас саастааххыный, ханнык уһуйааҥҥа сылдьаҕыный? Надя, хас саастааххыный эчэ? Алта. Алта саастааххын. Микрофоҥҥун чугас сытар Ханнык уһуйааҥҥа сылдьаҕыный? Кэскил. Кэскил уһуйааҥҥа да? Онно билигин бу эфир кэнтэн детсадка бараары сылдьаҕын да? Эбиэтин иһин хаалларбыт. Дьэ, эбээлээх эһээҕэ тугунан көмөлөһөҕүнүй, Надя? Сумканы аламан. Суумканы аҕалаҕын? Миэхэ бастакы көмөлөһөөччүм бу Надям, хараҕым. Боруоста кытыгырас дьиэбитигэр ол телефон буолар телефоммун аҕалан биэрэр да Надя. Көмөтө улахан эбит дии. Элбэх көмөтө. Сумка аҕалабын диир дии Бу сайын холобура мин клубника олордубуппун Надя хайааччыны клубниканы Надя Көмөлөстүм. Хомуйан киллэрэр, клубника хомуйан киллэрэр. Уу да кутара буолуо, да, Надя? Молодец, Надя. Көмө бөҕө эбит. Өссө даҕаны көмөлөһөр, эп, эбэлээх эһэҕэр. Туһа киһитэ буолалаат. Это эһиги уонна дьиэ кэргэнинэн бу дьэ туох бэйэҕит дьарыктааххытый, түмсэ түстүгүт даҕаны туох баҕар үгэс баара буолуо? Мин таалыбын да. Мин били кус диэн баран саҕа киһим муннукка таабыт киһи. Ол була кыра кыыһым туохха Булуҥҥа тиксиигэ молодой специалист буолан иккис ыйа дьон дьон ол дойдуга быһаас кустуу тиийиэм диэн. Саана сылдьар лоборус. Кыыспын оҕобун көрө сылдьыҥ үчүгэйдик. Настя Сипс Анастасия Таллановна Сивцева диэн аэропортка диспетчердаан эрэр. Наһаа үчүгэй. Кус, мини кус диэн. Кус, булт. Обычно оннук уолунаан обязательно кустуу барар. Уола эмиэ эрдэттэн оҥостор. Бу саҥа дьыл ааста даҕаны дьэ кус бэлэмигэр түһэллэр кинилэр. Ол кэтэһиитэ диэ. Онно туран сайын буоллаҕына бу аҕабыт Таллан Бүрэ эһээбит буолар былай Таллан Бүрэ туугар дойдутугар бараммыт сөтүөлүүрбүтүн, сынньанарбытын сөбүлүүбүт. Айылҕаҕа. Айылҕаҕа. Оҕолорбутун илдьэ онно хонон өрөөн палаткалаайын барааччыбыт. Ютуб Анжелика Робертовна эн омук тылын филологиятыгар үлэлиигин. Дьоттон үлэ бөҕө буолуохтаах. Билигин үлэлии хамсыы сылдьаҕын. Билигин үлэлии сылдьабын, дистанционно үлэлиибин. Бастакы курска мединститутка үлэлиибин, латинскай тылы биэрэбин. Онон туран мин студеннарым билигин урут уруккаттан уже 30 сыл буолла үлэлээбитим. Онон туран мин студеннарым билигин улахан үлэһиттэр. Холобура, мин студеным Иван Петрович Луцкан билигин ынырыктаахай салайааччы буола сылдьар наһаа үчүгэй офтальмологияны кини олох наһаа өрө тарта дии саныыбын. Аны туран Николай Николаевич Григорьев, эндокринолог, Дельта клиникаҕа директордыыр, олох эмиэ уһулуччу билиилээх специалист диэхпин баҕарабын уонна атын даҕаны быраастар бу мин студеннарым аны туран өссө кинилэр оҕолоро кэлэн миэхэ үөрэнэ сылдьаллар. Алгыы диэ. Удьуор салҕанар диэбит. Оттон киһиэхэ иһин биир саамай чугас киһитэ киһиэхэ кэргэнэ буолар, хайа баҕарар түгэҥҥэ өйдүүр өйүүр киһитэ буоллаҕа дии. Онтон Анжелика Робертовна эйиэхэ кэргэниҥ хаамай сүрүн көмөлөһөөччүҥ, өйөбүлүҥ буолуохтаах. Олох мин дурдам хаххам этэргэ диэри эркин курдук эрэнэр киһим. Бу ыарыым кэнниттэн саамай поддержкалаабыт, саамай эрэх-турах буолбут киһим кини. Талланым. Вот самай ыарахан түгэннэргэ билигин даҕаны просто олох били кэлэрим барарым барыта бу таллантан тутулуктаах. Мин шути гынааччыбын туох диэн урут кэргэним доруобай эрдэҕинэ була мин дьахтары сыгынньах хатан сыгынньахтыыр эрэ этим дии. Итин билиим буоллаҕына Таҥыннарар. таҥыннарар үөрэннэҕим дьэ хата. Ото ол биир инсультаабытым, ол инсульт кэнниттэн биир сыл илиим хамсаабат этэ. Ол тухары кини сууйан, тараан, аһатан, ложканан аһатан, таҥыннаран оннук олордубут. Күүстээх анаа. Күүстээх анаа буолла дии баттат Оннук хин биир дьиэ кэргэн улахан туоҕу буоллаҕа дии. Дьэттон дьиэ кэргэн хин биир кистэлэҥэ, дьоллоохтук этэҥҥэ олоруута, бэйэ-бэйэҕэ күүс-көмө буолуута хин биир тоҕо эрэ кистэлэҥнээх. Аха, манна Таллан Титович эн тугу этиэҥ этэй? Туохха буолуой? Эдэр ыалларга сүбэ-ама курдук, эр дьоҥҥо бу кэргэҥҥэ харыстабыл, Бэйэм үс бэйэм да ыһыы. билбэппин дьигинэн бу бэһэ холбоспут курдукпут. Чувствовала Онно 33 сибиэһэй сылаас. сибиэһэй олох то есть хаһан баар үүрүллэн алыахпын сөп. Гарантия суох. Буолбатах буоллаҕа дии хайдах. Туох да диэн сүбэ-ама биэрэр кыах суох. Партнердар буоллахпыт дии. Вот барыта сокуон да тута сылдьар, чувстволарбыт да тута сылдьаллар. Тэҥҥэ сылдьабыт. Наһаа үчүгэй дии. Оттон уопсайынан киһи ханнык баҕар бу дьиэ кэргэҥҥэ киһи киһиэхэ ытыктабыл, өйдөбүл, таптал баар буолуохтаах, оччоҕуна мин санаабар барыта этэҥҥэ буолуохтаах. Оттон дьиэ кэргэн иһин биир холобура ийэтинэн диэн мээнэҕэ эппэттэр. Биир дьиэ иһигэр дьиэ хаһаайка хайдаҕыттан түмэ тардааччы иһин биир киһи ийэтэ буолар буоллаҕа дии. Онотон бу иһин биир хайдах эрэ уларыйыы игин атыннык уларыйыы, холобура, олоххо атыннык сыһыан игин бу хүрбэ биир сылтан хайдах эрэ уларыйыы курдук баар да. Көрүү киһи көрүүтүгэр холобура. Төһөр үөрэннигит. Оттон оннугун оннук эрээри мин били күлэн этэн эттэххэ таллаҥҥа этэбин мин эн пресс-секретарябын диибин. Ыйан кэрдэн биэрээччи. Связь с общественностью миигин миигинэн оҕолорбун кытта оҕолорбун конечно мин түмэ сатыыбын барыларын туох баар дьыалаларыгар үөрэх буоллун олохторо личный олохторо буоллун барытын ону билэ сатыыбын хайыы сатыыбын ото дьиҥинэн кырдьык ийэ киһи оннук буолуохтаах буоллаҕа дии детсадтан саҕалаан олох улаатыар диэри оннук интэриэһиргии сылдьыахтаах буоллаҕыҥ оҕоҥ тугунан тыынарын тугунан тугу саныырын ону хайыы билэ сылдьыахтаах буоллаҕыҥ Мин була мааматтан ыйытабын. Ол олоҕум хайдаҕый, бу оҕом хайдаҕый диэн. То есть оҕолорго бэлэрир сибээскэ тахпаппын. Аманы эппиэттэтэбин. Ким тугунан дьарыгар сылдьарын диэ. Аҕабыт биһиэни таллан биһэ президеммит, пресс-секретарьбын. Ата бу авиадиспетчер үлэтэ. Оттон бу түүннэри күнүстэри үлэлиигитти. Онуттан сменанан үлэлии бахати. Хас биирдии кэлбит самолеты барытын эһиги баһааралар оҕот. Аттындык. Ача биһи көтөр тохтабытын и барытын кини кинилэр баһара э баһаралар дохоти. Эн тус бэйэҥ үлэҥ тугуй? Туох диэхэ самолеттары салайабын. Үөһэ аллара уҥа-хаҥас диэн. Ыйан кэрдэн бере. Хассыспатыннар диэн оттон хайдах диэн. Ачана же капитаны кытта кэстэ олорор да? Сибээс, сибээс. Ну, туман погода куһаан буллаҕына эрдэтин сэрэтэбин. Экипаж буллаҕына сөбүлээбэт оннуттан түптүр баран хаалар. Запасной аэродромга барар диэн. Оннук үлэбит. Сөп. Дьоттон кэпсэтиибит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар биһи ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Өрүүтүн бу курдук оттон бииргэ тутуһан, этэҥҥэ сылдьыҥ. Анжелика Робертовна эйиэхэ биһиги чөл туругу, чэгиэн доруобуйаны баҕарыа этибит. Уоннаттан санаа хоту барыта эһиги баҕарбыкка курдук барыта туола турарыгар баҕара хаалабыт. Кэлбиккитигэр махтанабыт. Чөкүн доҕоттор, күөх экраннан оттон биһиги биэрибит салҕанан барыаҕа. Хана да ыраатыман, бараҥҥыт чэйгитин куттан кэлин, уоннаттан биһигини кытта билигин өссө даҕаны интэриэһинэй ыалдьыттар биһиги күүтэ олоробут, онон билигин аҕыйах сөкүндэнэн көрсүөхпүт. Кылгас угуйукка тохтоон аастыбыт салгыы эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриибитин иннин диэки ыытабыт. Дьиэ кэргэн олох төрдө буолар, туох баҕар ыарахаттары киһи дьиэ кэргэнинэн бииргэ тэҥҥэ буоллаҕына туоруур кыахтаах. Онтон дьиэ кэргэн бу кэргэнниилэр иккиэн биэр биир сыаллаах-соруктаах уонна биир хайысханнан үлэлиир буоллахтарына кинилэр ситиһиилэрэ элбэҕэ саарбаҕа суох. Бүгүн биһиги студиябытыгар урбаанньыттар дьиэ кэргэн кэллилэр. Ол курдук дьэ Анна уонна Алексей. Алексеевтар дьиэ кэргэттэрэ. Үтүө күнүнэн. Дьэ эһиги урбаанньыттар буолаҕыт. Дьокуускай куорат олохтоохтороҕут, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн буолаҕыт. Бэйэҕит тускутунан билиһиннэрин. Аттан мин Сунтаар Тойбохойуттан төрүттээхпин. Кэргэмминээн ыал буолбуппут. 2010 сыллаахха ыал буолбуппут. Аха, а так билсибиппит ыраатта 2010 ылтан. Юбилей эбит чана. Үс оҕолоохпут. Кыыспыт буоллаҕына бэһис кылааска үөрэнэр. Уолбут уонна кыыспыт кыракый орто уолбут уонна кыра кыыспыт детсадка сылдьаллар. Кыра дьоннор эбит. Биэстээх уонна иккилээх. Оттон Алексей Аннаны бастаан ханна билиити көрдүн? Мин одноклассницам, подругам бисииннэрбитэ. Кини аты подругалыылар этэ. Эн бэйэҥ хайа дойдута сылдьаҕыный? Хаҥаласпын, Төхтүр. Онно ханна аан бастаан билсигиттэ? Аты, били постоянно көссөр ини этибит дии. Уопсай туохха диэн. Уопсай доҕоттордоох. Студенты дьаҥын чаа биэртигирдин. Билсиспит, онтон ол аҕана СМС-нан иин кэпсэтэҕин СМС-таһаан иин чаннык кэпсэтэн ипсэтэн киинэҕэ сылдьан. Дьэ оннук билсэн, көрсөн, тапталгыт күүһүрэн билигин үс оҕолооххут, оҕолор улааталлар. Уонна иккиэн Иккиэн бииргэ үлэлиигит. Биир дьыаланан дьарыктанар эһиги урбаанньыттар буолаҕыт. Дьэ Бастаан хайдах аҕалаатыгыт бу дьыаланы уонна көрөөччүлэргэ билиһиннэриэххэ тугунан дьарыктанаҕытый? Биһи буллаҕына производство мебели мебели то дьоннор хакаастыыллар, ону под ключ оҥорон биэрэбит. То бу кэргэним туга дьарыктанар миэнэ буллаҕына үлэм диэн оттон куйаар ситимигэр тарҕатан заказтары хомуйан клиеннары була сатыыр игин администратор оннук курдук аха уонна бухгалтер буолар О дьиэ мебелин барытын кухня шкаф аты мягкая оҥорбоппут диваннары гына оҥорбоккут Ото ороннору ен ох билигин. Онно кэнники именно кухнянан эрэ дьарыктаныахмаах. Биир инник изделиенан Бу аха бу былаана биһиэхэ хаартыскалар көстө тураллар көрөбүт. Отто бастаан саҕалааһыҥҥа били урбаанньыттары өйүүр араһаны программалар бааллар. Эһиги социальный контрагынан эмиэ туһаммыккыт. Аха туһаммыт. Бастаан дьэттон хайдах ылыстыгыт эһиги? Эһиэхэ улахан көмө буолла дуу бу? Улахан көмө буолбута. Тын первоначальный маннык инструмент ыларга ровно. Онно улахан улахан көмөлөспүтэ. Оту били хайдары киһи бастаан иһиттэҕинэ итинник көмө көрдүргэ маннык тиһаныыр дии хайдары миэхэ ол хантан биэриэхтэрэй ону хомуйсарга докумуон бөҕөтө буолуо гин диэн ону эһи хайдах холобура хаҕалаатыгыт Хайаабытым маннык толкуйдаабытым. Аны бу кэргэним настаивайдаан ылыахха докумуон хомуйуохпут диэн туттарбыппыт. Отон да били хаамай туга диэн элбэх оҕолоох ыалга игин диэн категориялар элбэх. Категориялар элбэх. Аны туохпут это дии туох кварталбыт промышленнай округка онно туттарбыппыт докуменнарбытын уонна көмөлөспүттэр аҕай ынырыгын хайыыллар эбит барытын быһааран баайытык хардыыны барытын сөбатык быһааран биэрэллэр эбит онон наһаа оннук ким ылыан баҕалаах онон ыарахан буолуо иин диэн хайаан олорбокко докуменнаргытын туттаран Холобур, ол суруйбуккутун кэнниттэн төһө элбэх элбэх бириэмэ бардай? Холобур, Кэтэһэргэ. Биир ый. Биир ый. Биир ый иһинэн аһаа хайаан одобряйдаан уже туох субсидия биэрбиттэрэ. Ону отчуоттугут? Отчуоттаан. Бу холобура хуруйбут, көмүскээбит дьыалабар наадалааҕы ылыахтаахпын диэн бу. Самый главное бизнес-план. Бизнес-планы үчүгүйдүк оҥорон ыытыахха наада. Уонна ылан баран туоҕун отчуот тугул быккын барытын отчуоттаан, туттаран Хас сумманы дьэр интэриэһиргэтиэххэ? Биһиэхэ 500. 500 тыһыынча. 500 тыһыынча. Уу хаччынан. Уу хаччынан. Онно ити инструмент ылын. Инструмент боҕотоллубут. Уонна то бастаан хагалыырга эмиэ көмө курдук буоллаҕа дии. Ата дьигинэн бу кэргэним дьарыктаммыта ыраатта. Икки сыл кэҥэттибиппит икки сыл буолла. Ону холобура эрдэ туһаныаххытын ол оннук бэйэҕит бэлэмэ хуоҕа дигитту уонна үс оҕолоохторго диэн интинне эми эрдэ биллэхт. Билбэт этим. Билбэт этим. Алкас ханнага көрүм Ханнык сайтка киириэхтээхтэри дуо эбэтэр ол округтарыгар управаҕа тиийэбит дуо? Управалар хомуйаллар этэ. Билигин хайдаҕа эбитэ буолла. Мин МФЦ сайтын көрбүтүм. Эһи хас сыллаахы туһаммыккыт ити? Биһи буллаҕына икки сыл буолла дии. Үчүгэй дии. Это кырдьык инник билбэт дьоннор баар буолуохтарын сөп буоллаҕа дии. Эдэр ыаллар маннык эмиэ бааллара буолла дии. Элбэх оҕолоох. Туохтан саҕалаан. Именно инструмент боҕотоллугут. Инструмент. Дьиэҕэ тиһэ бартын инструмент буолла буолу. Бэҕэ тата чааны дьиэҕэ олороҕутту бу уһанар сыахпыт ханна баарый? Биһи квартираҕа олоробут. Уһанар цех арендалыыбын. Сайсаар улахан 100 квадраттаах гараж. Олох помещение. Күүскэ туруммуккут. Онотон именно ол социальный контракт ылар буоллахпына мин ИП буолуохпун наада дуу или это бэм самозанятый индив? Самозанятый. Физическое Самозанятый. Самозанятый. Дьыаланан дьарыктанар. Өйдөөн кэфиэн долоттор. Антон Алексейын көмөлөһөчүлээххин дуу? Бааллар аһаа көмөлөһөчүлээх. Хаскыты? Биһи уопсайа билигин биэспит монтажтыыр то маастардар бааллар эмиэ. Бэйэм курдук дьоннор онно оннук үлэлии сылдьабыт. Материаллыгытын иһин хантан аҕалаҕытый? Материал Владивосток, Новосибирск. Үксүн мантан атлаабыт. Оннук случай били заказной сложный соҕус детальлары барытын Новосибирскайтан Владивостоктан хакастыбыт. Оттон кем буллаҕына уларыйа турар. Оннуга. Бу холобура аҕай ахыллааҕыта оҥорбут ремоммут билигин хайда эрэ аха кэмэ ахан хаалбыт. Рент рент. Итинникке холобура ититти түгэр Анна ылсаҕын дуу Алексей бэйэҥ маннык бэйэҥ эмиэ өрүтүн көрө сылдьаҕын дуу бу маннык билигин туох буолбут игин диэн. Били постоянно аны үлэлии сылдьар мебельгэ үлэлии сылдьар буолаҥҥын көрө сылдьаҕын. Билигин хайдара ыары хаппаккын. Уже автоматом эн клиеҥҥа дизайн ыытаргар уже хайдах автоматически билиҥҥи трендынан диэбит курдук оннук ыытан кээһэҕин. Либо кинилэр эйиэхэ дизайн проект ыыталлар. Маннык оҥороот диэн. Үксүлэрэ бэйэлэрэ уже били баҕалаах проектаах хайдах оҥотторуктарын баҕарбыттарынан. Чотугар эһиги бу кэлии холобура хакаастаан ылар маһынан өрө оҥороҕутту бэтэр бэйэҥ холобура. Маһынан манна хакабыт сиригэр үүнэр маһынан уһанаҕын. Кыһаҥҥын эмиэ оҥорсон. Оннук хоох. Ылдыыспынан. Ылдыыспы, ымдыып. Ото оннук бар туох. Заказтар. Мечта курдук. Аа, былааҥҥыт бар. Массив. Массив диэн экологичный маннык добротный соҕус материал. Ото киһи сайдарыгар иһин биир элбэхтэн онно манна кытыннаҕына, бу элбэх выставканы кэрийдэҕинэ хайдар диэн этэллэр дии. Эн төһө кыттаҕыный итинниккэ? Мин выставкаларга иһин пока сылдьа иликпин. Сылдьыахпын баарабын, а так. Будущем. Инники оттон былааҥҥа диэбит курдук. Ото опыт атастаһыытыгар иин инньэ түмсүүлэр иин диэннэр бааллар да дини. Опыт атастаһыыта пока группалар бааллар. Группа бааргын. Мунаахсыйар ыйытыгын онно хоруйаҕын. Да ыйытыылар, блин, уже пока аҕайах. Оҥорон истэҕин аайы эйиэхэ опыта биллэн иһэрэ буолуо дии. Ото Жанна, эн мебелиҥ дьиэҕэр төһө уларыйарый? Үрдүттэн. Училый така сапожник без сапог. Оннук Атын атын бэбэр наадыйар туохтарымыта, конечно. Эбэллэр. Бааллар диye. Бааллар диye курдук. Атын Уонна да оҕолор холобура били үөрэнэр игин хирдэрэ игин хаамай главный буллаҕа холобура оскуолаҕа требованиялара игин буллаҕа оннукка игин ото кыспытыгар игин оннук туох игин бартын оҥорбута. Ото бу бачча опыттаах дьарыктанар дьону тутан олороммут сүбэ курдук ыйытыахпа холобура бастаан мебель хакаастыыр дьон хим биир мунаахсыйар. Тиийэн ыйыттаххына элбэх ыйытыы бөҕөтүн биэрэллэр диэтэ. Ханнык материалынан оҥотторугун, ымдыв, тулдыс, Өҥүттэн саҕалаан дии. Матовай ду, туох ту диэн. Итини холобура хүбэ курдук туга тиигити. Итини ордук талаһатаан игин диэн холобура. Үйэлээх оҕус буолар. Холобура мин мебельбин барытын МДВ-нан оҥоруом этэ. Тоҕо? МДФ кини более туох экологичный, качественный, Ол иһин били ууттан иһин наһаа куттаммат алдыаспай курдук. То хаамай минуһа диэн ото сыаналаах. Сыаналаах. Алдыаспаны көстүбэт эрэ маннык иһирденгит. Угуохха сөп. Иһигэр түгэҕэр диye. Ол үчүгэй алдыаспалар бааллар холбора фирмалар аатын. Но биһиэхэ манна үксэ средний соҕус диэххэ. Деттон бу эдэр ылларгыт буллаҕа дии. Билигин буллаҕынаттан күөх экраннан элбэх ыал билин көрөллөр буолуохтаах. Оннотон хайдах саҕалыахха хэби? Олох бу соцконтракткан куттаммакка бу маннык иннин хоту ыллыгыт даҕаны бара турдаххыт эһиги холобур булаах тутан бараҥҥыт дии. Ону курдук бастаан ыарахаттар ыарахаттар баар буолуохтара дии. Оннук оннук Сүбэ ама курдук аха. Барыта били үчүгэй баайы көстөрүн курдук үчүгэй баайы буолбатах. Биир ыарахаттар элбэхтэ көстөллөр. Хин биир инники даҕаны хин биир баар буолаллара буолуо диэн. Аны отонтон чаҕайан олорбокко туох риск хин биир риск баар буолуохтаах. Оннук хайаабатаххына инниҥ диэки хайдах да хатаан барбаккын. Хобби хобби курдук буолар ба миэхэ ити бастаан хобби курдук хаалаабытым. Просто атын оту тэрилтэҕэ үлэлии сылдьыбытым онно гаражка мейкап столиктары табаарыспыттан табаарыһым оннук мебельный заказ үлэлиир этэ гаражка. Ону киниттэн киниэхэ ыалдьыттыы сылдьаммын оту көрбүтүм үчүгэй баайа эбит ииннэ санаабытым. Бэйэм уоһунан киирэн барбытым. Хатанар эбит. Арай. Үчүгэй баайа эбит. Ото бэҕэт туох идэлээххитий? Дьэ Мин буллаҕына баспытааталбын. Уһуйааҥҥа үлэлиэхтээх. Уһуйааҥҥа үлэлии сылдьыбытым. Ата билигин по уходу баран-баран мин инбэлиит оҕолор оҕолор сылдьар детсадтарыгар үлэлии сылдьыбытым. Билигин ол хомойуох иһин детсадпыт табылынна. Ол иһин тон пока кэргэммэр туох көмө буолабын. Антон Алексей? Мин Иден? 19 сааспыттан стройка үлэлээбитим. Э, Мас дьиэ үчүгэй биир Герман диэн уус киһини билэбин. Кини кинини кытта билсиһэммин 5 сыл тухары үлэлээбиппит. Дьиэ тутуута. Дьиэ тутуута, отделка, барыта маһынан онно. Оо, сенен талааннаах эбиккин дии. Илиигэр иһин биир талааннаах эбиккин дии. Эйиэхэттэн бу удьуор утума дуу? Төрөппүттэрин иин уһаналлар. Ото аймахтарым бааллар. А так, ох, Бастакы. Ото бу дьиэ кэргэнинэн дьарыктанар иһин биир олох чэпчэки буолбатах дии Анна эппитин курдук иһин биир санаа хайдыһыыта иһин биир баара буолуо. Аха, онуттан дьиэ кэргэн салгыы сайдарын туһугар иһин биир элбэх үлэ барар. Оннуга. Аха, дии ону эһиги бэйэҕит сүбэ-ама курдук туга этиэтигитий холобура бу этэҥҥэ дьыала барыта табыллан дьиэ кэргэн эйэ дэмнээхтик олоруутугар туох кистэлэҥ баарый? Оттон биир туохтар урбаанньыттар диэн буолар былаадьы. Бүтүннэри күнүстэри үлэлиир былаадьы холобура бу кэргэним. Аны холобура бэйэ-бэйэбитигэр маннык бириэмэ хайаан талсан выходнойдарга игин диэбит курдук бары тугунан дьиэ кэргэнинэн онно-манна тахсыы ото бэйэ-бэйэҕэ туох внимание ууруу баар буоллаҕына туох диэн буоларый уонна өйдөһүү тон бэйэ-бэйэни поддержкалаһа сылдьыахха наада. Дьэ манна биһиэхэ быһа эфирбитигэр сурук кэллэ. Алексей самый ответственный мебельщик диэбиттэр. Процветание диэбиттэр. Оны сибиир кэллэ, самозанятыйдар налогу төлүүллэр дуо диэн. Төлүүллэр. Төлүүллэр. Алта бырыһын. Алта бырыһын. Алта бырыһын сыл аайы төлүүгүт. Бу ый аайы Хас Хас биирдии продажа. Холуун мебель сакаас ыллыгыт, кухня туруордугут, онтон алта бырыһынын эһиги тутан алаллар. Тутан алаллар налогтарбыт. Дьаттан Дьаттан уонна салгыы ол дьиэ кэргэн холобура сайдарыгар, бииргэ тэҥҥэ буоларыгар Алексей итиннэ холобура киһи тугу тута сылдьыан нааданый? Отон элбэх бириэмэни биир семьяҕа уоруохха наада. Оннук буолла. Үлэ үлэнэн билигин аан бастаан хаалыгар ол эн хэттэ быраһынын иһин биир үлэҕэр барар. Ону үчүгдүк хайыхха наада, били баланс булуохха наада уонна элбэх бириэмэни семья уделигыныахха наада кэргэннэр, оҕолоргор. Оннук кыһаллан оннук сылдьа сатыыбыт. Кыалларынан дии. Кыалларынан. Ата Алексей уоллаахпыт диэтигити. Аха, онуттан уолгун эмиэ уһуйаҕын да кырдык сыһараҕын да? Дьаһанжабын, дьаһанжабын. Бу инструмент манна Карата пока. А, карата Хастаай билин? Бестаах. Бестаах. Интириһиргиир. Бу инструмент маннык туттуллар, бу инструмент маннык туттуллар. Аҕал ит диэҥҥэ көмөлөһөр болу. Аҕатын сыаҕар бардаҕына дьэ туох хайдах арылларын тугун барытын бил. Ота дьиэ кэргэнинэн туох үгэстээх эти? Дьэ бу мебеллээн бүттүгүт, дьиэ кэргэнинэн дьиэҕиттэн таххан Хайдах анньанаҕытый? Хайдах анньанаҕытый? Айылҕаны хөбүлүүр. Айылҕаны хөбүлүүр. Масына олорон ханнара баран қалабыт. Күһүн, күһүн особенно еще бай. Тэллэйдигит, сир астыгыт. Айын Сунтаарга барааччыбыт. Сайын мин дьоннорум хайылыктаахтар. Онно хайын аайы онно бары тахсабыт. Хынньанаан, ото күүс оохлаан. Наһаа үчүгэй дьиттэн. Оттоон, сир астаан Собо балык сиэн. Маннык баха буолла. Дьаттан наһаа үчүгэй маннык дьиэ кэргэнинэн оттон өссө даҕаны сайда турун, инники былааннаргытын хайатар даҕаны дьулуһаҥҥыт, ситиһин, олоххо киллэрин. Уоннаттан бу биһиги аһаҕас эфирбитигэр барҕа махтанабыт. Үрдээх элбэх эдэр ыал эһиэхэҕэ эһигини көрөннөр өссө маннык санааны ылыммыттара буолуо диэн баҕарабын. Номергытын биэрдибит, аха дьоннор ыйыттылар. Чэ доҕоттор, биһиги кылгас угуйук кэнтэн хайатар даҕаны көрсүөхпүт. Биһигинниин биир эйгэҕэ сылдьын. Дьэ. кылгас угуйукка тохтоотубут. Биһиги биэрибит үһүс түһүмэҕигэр үктэнэбит. Бу билигин аҕай биһиги ыалдьыттарбыт эмиэ этэн ааспыттарын курдук айаҥҥа турунарбытын сөбүлүүбүт диэтилэр. Онтон олоҕун устун иккиэн тэҥҥэ ыраах айаҥҥа айанныыллар. Уоннаттан бу дьиэ кэргэни көрсүөххэйин Харитоновтар дьэгэгэттэрэ Яна уонна Дмитрий. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха. Чара, бу хаһааҥҥыттан бииргэ айанныыр буоллугутуй? Ол маннык туун хаҕалыахайын, мантан саҕалыахайын кэпсэтиибитин. Бу биир тэрилтэҕэ үлэлии киирбиппит аҕыйах сыл буолла, үс эрэ сыл буолла, үһүс сылбытыгар сылдьабыт. Ол онтон хаҕалааммыт төрүт тохтолоһуох наар бииргэ сылдьабыт. Оттон, конечно, ардыгар кэргэним онно-манна хаалан оҕолоругар иин аралдьыйар түгэн эриин хаалааччы. Мин буллаан оттон бэйэм оҕотоҕун иин баран кэлэн айаннаан тоннук. Олох үлэ курдук үлэлиир буллаан Үлэ курдук үлэлиибит, массыынабытыгар дьиэбитигэр олорор курдук олоробут, онно дьэ астанабыт, хайыыбыт, оннук утуйабыт. Те барыта массыынабыт иһигэр киһи олус сылайдаҕына иһин наар кабина иһэ кыараҕас буллай. Анна киһи олора хайыыр. Ыраах айаҥҥа айанныгыт дьэ. Аа, тон ыраах киһи хайыы һин биир ылайар дьиэҕэ уокка һин биир тардыһар хайыы биир үчүгэй ньанахха эмиэ наада. Наар масына олорор эмиэ айка Оннуга. Оннуга. То мин олох бастакытын бу көрүстүм һэ бэһигини кытта. Бу кэргэнниилэр иккиэн ыраах айаҥҥа тэҥҥэ сылдьаллар диэн олох олохпор бастакытын иһиттим. Онуттан үрдээҕин диэн олох хөҕөн олоробун. Дьоттон Яна Николаевна бу Маннык санааҕа дьэ хаһаан кэлбитэй эйиэхэ бу кэргэммин кытта ыраах айаҥҥа тэҥҥэ сылдьыһар эбиппин диэн? Оттон кэргэммин кытта оттон ыал буолуохпуттан биккэ сылдьабыт. А так ол эрдэ оҕо ааспыттан. Оҕо ааспыттан аҕам суоппар. Ол иһин били техникаҕа сыстыгаспын. Оҕор Оҕо эрдэхпиттэн били оттуу массыынанан от хомуй от муха барар. Ол онтон ылата били техника чугас буоламмын кэргэним эмиэ хуоппар да хуоппар буоллаҕа дии. Ол иһин барарын кытта басса сылдьар диэбит сайниһабын дөлбү. А так буоллаҕына то ти Москваҕа бэйэбит массыынабытын баран перегоннаабыппыт. Ол ыраах айаммыт бастаан ол этэ. Москваттан бараммыт массыынабытын аҕабыт. Онно аан бастыгытын бассыбытын. Аха, оннук курдук хэп. Дьэ оннаттан оҕо оҕо хаҥа холбоспуппутун кэнниттэн аҕам Урал массыына аҕалбыта. Аха, ол ону хатаалаан диэн ыытан кэспитэ. Онно ол эбэм дойдутугар баран кэлбиппит иккиэн. Ханна? Кыйыга. Тааттаҕа. Тааттаҕа. Иккиэҕэ таатталаргыт Иккиэн таатталарбыт, оҕолорбут эмиэ таатталар. Тааттаҕа олороҕут да билигин манна бааргыт. Биһи куоракка олоробут. Оҕо биир кыыс оҕолоохпут. Онкойбут Тааттаҕа олорор. Бу наһаа үчүгэй хаартыскалары көрө Үс сиэннээхпит. Яналаах Дмитрий эбээ, эһээ буолаллар. Киһи олох этиэ суох. Эдэр эбээ, эһээ Оннуттан айаҥҥа сылдьаргытыттан дьэ бу аан бастаан үчүгэй баайдык эппитиҥ ээ. Оҕолор оҕобут кыра эрдэҕинэ оччо били кэтэһэ сылдьыбытым оҕом улаатарын олох улааттаҕына кэргэммин кытта бассыам диэн. Аха, оннук этэ, оннук. Оттон оҕо кыратыгар киһи кыайан айнаабат. Оҕобун көрөбүн, таһабын, хайыыбын буоллаа дии. Дьиэ-уот үлэтэ. Муомаҕа айаннаабыттара. Китэһинчэ сыллаах хайын буола. Китэһинчэ сыллаах буолаата. Кэргэним аҕатын кытта, бииргэ төрөөбүт убайын кытта эдьиийбин көһөрө барбыппыт, Муоматтан, Хонууттан. Ол онно бастакы ити хоту эҥэр бастакы бастакы айаным буллай. Атаак ол наар дьиэм таһыгар ыртаам чохтааҕына харбалаахтан иин. Этэггэлы киһи халтарыйдаах хатыыскалаан тиийэ диэбит курдук. Онно ол бастакы айаммытыгар ыраах баайанааппыт, ыраах баай курдук этэ хайда эрэ санаабар Кэлэн испэ, кэлэн испэ, аны массыынабыт кыраас баҕайы Урал массыынаҕа кырабаайа кабиналаах Урал массыынатыгар үһү буолан айаннаабыт. Дьону холбуйса дьон утуйабыт, холбуйса дьон массыынабытын ыытабыт. Ол аҕа кынным барахсан скороспыт ырычааҕын тууран баран онно пуликка сытан утуйар этэ. Киһи ыллаҕына сидиэнньэҕэ ол кэргэним убайын кытта атахтаһаатаммыт утуйаммыт оннук. Дьону бараммыт тиийэн тиийэммит эдьиийбит таһаҕаһын малын барабытыгар от тиэйэн дьиэппит. Онно дьэ ол кэлэрбитигэр эдьиийбит таһаҕаһын малын-салын бартан көһөрөн көргө дьылайбыт. Вот онно бастакы, конечно, туох бөҕөтө баар этэ. Впечатление ехе ду. Масыналар тааҥҥа масыналар түһэллэрин аны биһигини хосторбуттара ыйааһыҥҥыт чэпчэки диэннэр биһи масыната киллэрэллэрэ онно канат холбоон таттаралларына билбэппин булаа мин. Хайдах соһуллуохтааҕым. Трос быстыы дии санааммын трос курдук аа-дьуо бытаан баатык таттарабын. Онтугайым ол оннук соһуллубат эбит оказывается. Туох баар ол ыйааһыҥҥынан кыаххынан күскүнэн түстэххинэ били канат уунан-уунан баран синньиир кэмигэр онно түһэн туран масынан ороон ылар эбит үчүгэй баайдык. Ото дьэ ыраах айаҥҥа туруннаххытына Яна эн көмөҥ Дмитрийгэ тугуй? Хаамай улахан көмө. Ту көмөм ас астыыбын. Куруук оттон таҥаһын сабын көрөбүн булаадьы. Тымныы тохун кээт тэнник булаадьы. Онно баайарга Такаммын сыап кэтэргэ аха онно массыынаны хамсатан биэрэбин, били хаҕырдан биэрэбин. Яна бэйэм массыына ыытаҕын. Бэйэм ыытабын аха. А то бу Дмитрий же олох абараммыт киһи эбиккин дии олох. Аха элбэх эр киһи ымсыырара буолуо. Аха таххан Бэрэски сиисийэ уоппараҕайаҕа буолуо. Таххан сыапкын уларыт тема олороҕун иһин да. Ху тан хайыын де. Такамы бэлэмниибин ити билин как раз көрөх буолтур ди. Ол курдук туох ол курдук эмиэ түргэн хосук кэтиэххин наада. Наһаа оннук турбакка, хайаабакка. Айаннаан иһэр массыынанан темпатын ылаҥҥа бу түргэн маршрут батыр айаннаан иһиэхтээххин. Оннук бile хайаатака киһи элбэх ирэлэр. А так тохтоон туран, чэйдээн тардыгар оннук эмиэ балаһыанньалар буолаллар. Тохтоон чэйдиигин, тайыгын өр баҕайы айгыстабыт, нэйиэхэ. Айгыстааччыбыт туопардар. Оннук араанай туохтар буолаллар эмиэ. Так масына хаҕырыт иннилэ кэннилэ таһыппын холбуубун онтон эмиэ иннилэтэбин кэннилэтэбин дьоннук. Это Яна ол аскын, үөлгүн, таҥаскын, сапкын эрэ быһаарар буолбатах быһыылаах. Эйигин ото эргэхситээччи уһун айаҥҥа хаамай кини быһыылаах ди видеолар көрөн Хайыр эдэр эдэр киһи тумиттан эдэр була. Мен арыт бага килиби киһи үһээгин такпаппын киһи кэргэмин хүрдэ таһаарар. Иһэ таккабын быа быраҕабын. Быа быраҕаттан үһэттэн быанан сыыппытын стяжкабытын дьоно таттараммыт контейнер баар буолка контейнер таһаҕас баар буол таһаҕас. Ол иһин илдьэ бараммыт. Ауранан ауранан. Ауранан ауранан. Аһылыкпыт онно вместе Бэрэскигэ тиэх тыын онно массына иһигэр аха. Хартыскаҕа көрдүбүт. Аа, аргыс уолаттарбыт олус үөрэллэр. Аны хайыыллар. Алаас бэрэски сииллэрэ буолуо. Аа, аас кэргэттэр кытта үөрэллэр эбит. Яна бассар дуу? Бассар. Эй, себет эбит. Чаачыктаабакка сирдэр эбит кинилэр хайыыллар. Эх, турах үлэ ханаалаан ыыталлар. Токундук эти ыраах айаҥҥа турунар хуоппардарга кэргэттэр олох хас да нэдиэлэнэн били аһыыр аһылыктарын бартын бэриэн ыыталлар дии. Дьоттон итинник дьаҥыт элбэх көрдөөх түгэннэр бааллара буолуо. Дьэ, умнуллубат баҕар биир эмэ көрдөөх түгэни. Атын быһа тардан кэпсээтэххэ туох диги баатаҕа диги интачаан диэн хиггэ бара сылдьыппыт. Ол аргыс уолбут көрдьүөс баай уол бэйэтэ кэпсээннээх сээннээх араасыйанан төрүү тохтолу суох хаҥарар. Онтон ардыга кырдык киһи ылайар эптэ. А так утуктуу иһэриини наһаа ылайдахха били киһи эргэхсийэр тохтоон хайаан. Аны ол айаннаан иһэн арай киһим туох тиийбэт. Оо, манна дьага баба да тыпалаабыт диир. Оо. О, хата хата ол диим буолла. Айаннаан эбит бастаан өйдөөбөппүн буолла. Айаннаан кэлин испитим хиппиир сытар. Аа, тули дьага баба хиппииринэн айаныы бар. Да тыпалаабыт ол хиппиирэ хаалан хаалбыт бэйэтэ такси олорсон барбыт быһалаах диир. Онтон өр-өтөр буолбата айаннаан иһэн баран, оо, манна Карлсон пропилын хааларым испит. Умнан биспит бэйэтэ рахата эмиэ таксидан барбыт быһалаах. Айаннаан иһэн көрбүппүт мас массыына вентилятора Ото бэйэне бу кэпсээнтэн ордук инник күлээччибит. Наһаа дии, боттон олох иккиэн бу хайа быыһыгар кэрэ көстүүгэ иккиэн үҥкүүлүү сылдьаргыт көстөр биһиэхэ видеоҕа. Айан айанга турунуу буоларыгар дьэ мин бэлэмнэнэбин. Просто программа оҥоробун олох. План диэби курдук э. Угастыыбын. Бастаан туох аспын илдьиэхтээхпин барытын списоктыыбын уонна мин фотосессиябыр тохтаахпын. Кэргэним үчүгэй баайдык Артын үйэтитэн иһэҕин. Аха, маннык бачча үчүгэй айылҕаҕа ыраах айыҥҥы тиэмэ хайдах даҕаны ох хааскаҕа үчүгдүк түһүөхпүн наада диэн ол платьебын, маннык бахабы таҥаспын иин иччи барабын. Аха, аны кэргэним дьэ онно тохтоо, бу манна тохтоо диэтим эрэ тутатына тохтоон онно Аха, дьэ иннибиттэн фотограф эбиккин баттаччаҕына. Оттон оннук курдук, аха. Үөрэнниҥ буолуо, элбэхтэ мөҕүл. Дьэ, дьэ, дьэ. Ардыгар оттон наһаа били хайыыбын ээ. Ой, туохха наада, били айаннаан иһэн киһи хайын тохтуон учча баҕарбаппатта. Бириэмэ бөҕөтүн. Хуопардарын билэллэр. Аш этегел көҕүрэттэр да буолуохха хорох уолаттар тын билэбин гына бохор уолаттар кабиналартан да түспэттэр. Ылаалаах. Туох темп тохтуур темпаны били айан темпатын били наһаа тохтоотохторун мааматтар. Миэхэ били оннук качество бар, аны хайы булаам. Онно Эми биирдэ тохтуохха хаартыскаҕа. наада, онтон эми хонностон барыахха наада, дьэ, оннук киһи кыратык хайыыр, ну, хайдах гына ханы көмүһүм диэн ааттыыбын. Көмүһүм хайан даҕаны хаацка боччу туохха кэлэн баран түспэккэ бардаҕына кэнники хомойо сылдьыахпыт, дьэ, онтон ол кэнниттэн кини хомойорто мин хомойобун, чыннык билигин олох бэйэҕин через себя, через не могу. Айаҥҥыт тэтимэ ыһыллар диэ. Айаҥҥыт тэтимэ ыһыллар. Аргыстабытын ыраахха бараалаллар, сорох аргыстабытын кэтэһин Хайаан да биһи хааска түһүөхпүтүн наада күүтүн диэн Рацияны таҕыс. Онно элбэх бириэмэ барбат дигинэн. Бу айаннаан иһэн минэ оох эрдэттэн таннаан уже бэлэмнэнэн олоробун һэ. Онно оох били этэргэ дылы аҕыйах мүнүүтэ. Били тымныы даҕа буоллаа дии. Түргэн түргэнник хамнаныы буолар. Ол иһин онно улаханнык бириэмэ барбат. Просто Оттон үйэтитэр буллаҕын дии. Аха, мин оттон Янаны өйүүбүн иин. Аха, Биһи хаһан эмитэ сааһыран олороҥҥут баҕар кэнники көрөн ол кэмнэри ханыаххыт дибат да. Онно сир астыыбыт, отоннуубут. Итэ Аха, итэ янныгыт дьоммут. Баран иэн көрөбүт, кэлэн иэммит үргү били үлэни үлэнэн толоробут. Онна уже били оҥоробутун оҥорон, төннөн иһэммит дьонно арый бириэмэлэммит курдук буоламмыт аха. Оттон бу ыраах айаҥҥа сылдьааччылар үксүн үлэлэрэ кыһын дии. Суол турдаҕына, өрүстэр турдахтарына айан ырыы хаҕаланнаҕына. Онтон хайыҥҥа кэмҥэ тугун аҕатый? Хайыҥҥа митермээн ыбыт. Амейн ыбыт, соҕуруу. Яны мейн хаҕын. Бу быйыл Те быйыл кырдык паузалыырыттыбыт. Те онно кырдык туохтур дойдутун таккартыбыт. Онтон ата хайын айанныбыт. Нар үксүн Приморский край, Хабаровскай, Иркутскайга барахадьыппытан гар. Товар алат. Аттан таһаас. Мантан урда айын таһажып, тети көмсүттер геннерин таһабыт. Оннуттан аттан сборный таһаас. Тох кирелер. Ота эһиги курдук дьиэ кэргэннэр бааллар ду маннык ыраах айаҥ сылдьа? Аа, мин олох хаҕымды истэбин. Бааллар. Бааллар да? Көрөөччүбүт. Биһи айаны сылдьан утары көрөөччүбүт. Бу кыһын Чукотка бара сылдьаммыт соҕуруу дойдулар быһылаата. По-моему, хылаас эҥэр иһиттэн сылдьаллар быһылаата. Западниктар кинилэр буллаҕына кэргэнин кытта эмиэ сылдьаллар этэ. Эмиэ бай эдэр бай нуччалар. Нуччалар. Ааһан иһэммит семьялар сылдьаллар диэн далбаатаан көрбүппүт даҕаны кэргэнэ көрбөтөх атаак опера эр киһитэ далбаатаспыта. Оттон өһөҕөр даҕаны дьон элбэҕэ буолуо дии. Де Дмитрий, бу хайдах кэргэҥҥин илдьэ сылдьаҕын иҥин диэччилэр бааллар дуо? Бааллар, элбэхтэр. Элбэхтэр. Бааллар, аха, бааллар. Ону хайдах кэргэнин тулуйар дуу, хайдах инник ыарахан ыраах айаҥҥа хайдах тулуйары ыйыталлар. Онтон киһи бэйэтин тутулуктаах. Оннук булла. Бу оҕо сааһыттан холобур Яна Николаевна бэйэн Үөрүйэх. үөрүйэх буллаан дии. Ол иһин буолла дии. Уоннаттан хаппырыыһа оһоҕо булуо дии. Хаппырыыс холобура кэрэҥари илдьэ сылдьар уустуктардаах буолара буолуо дии. Хаппырыыһа науру хаппырыыстыыбыт. Науру хаппырыыстыыбыт. Кини төрүт хаппырыыстаах. Мэһэйдэппэккин. Оо, мэһэйдэппэккин. Били витаминин, эмин, иин Аяқ аяқпыргын берен Бутыккабын арыйан берер, бугун эрэһэбин. Оттон ити сылайар кэмигэр уруулга олоргун ытыахын септу холобур аҕайах биэтэги. Баула. Ытабын. Онно Дмитрий олох бүүс бүтүннүү эрэнэҕит. Эрэнэбин. Олох утуйаҕын онно ол кэмҥэ. Ити эмиэ ырааханайдаах холобура ыарахан таһаҕастаах эн иһэр буолпа хайрах дьиэбин холобура. Оннук таһаҕастаах массыынаны Сыырга таккааһыҥҥа түһээҥҥэ. Оттон оннуга хуох ири билэбин булары. Көнө сирдэринэн ыттараатыгын. Түһүлээх таккылаах сирдэргэ бэйэҥ табын. Онно ол таккан тайып. Отто Яна дьэ бу Дмитрий эрэннэ, олох тугун уруулун биэрдэ. Дьэ ити кэмҥэ эйиэхэ холобура аан бастаан туох анаалар кэлбиттэрэ. Айаннаан иһэҕин бу олох ыраах айаҥҥа турунан иһэҕит, кэннигэр таһаҕас бөҕөлөөххүн. Мин улахан массыынаны бу ыытан иһэбин диэммиттэн диэнтэн олох үөрэбин. Олох киэҥ туттуу баар дуу? Онно кэргэммин хынньаннын диэммин били олох чуумпутук айанныыбын. Аха, дьаннык. Уонна хадары киэҥ туттуу, баҕа санаа туолуута. Аха, тонно олороммун онно мечтайдыбын, мечтан хааланабын, иин диэххэ сөп. Кырдьык ото киһи ыраах айаҥҥа бардаҕына диэр хайда эрэ атын туох били санаа киһи сааһыланар, хайда эрэ инникигэ былаан даҕаны, планнар даҕаны кэлэр курдук буолаллар дии. Ити киһи хоҕуруу дойдуларынан иэн сырыттахха адьака киһи санаатын уларыйар эбитэ. И бастаан Калмыкияҕа олох хаамый ыраах айаннаабытым Калмыкия баран сылдьыппыт. Эмиэ биир убайбыт үлэлии сылдьыппыт Николай Николаевич Мочкин диэҥҥэ. Ол онно үлэлии сылдьаммыт туохтан Калмыкияттан сүөһү тиэйэн кэлбиппит. Калмыкия бородуларын туохха алтаабыт манна Хаҥалас оройуонугар булгунньахтаах уонна улаханаан иккэрдигэр онно ким эрэ диэн бааза баарда онно аҕалталаабыт. Ол онно сылдьан киһи эмиэ урдук хардара санаата көрөҕүн була дьонно хайдах олороллорун онтон киһи санаата уларыйан маннык гыныахха эбит оннук гыныахха сөп эбит диэн диэн кыратык санаан уларыйан более киэҥник куоҥнук көрөр буолан кэлэр эбиккин. Иннинэн хоҕуруу дойдуга сылдьар эмиэ ити уолаттар эмиэ адьаҕайдык оннук хайыһы дьэ буолуохтаахтар бэйэлэрин иннилэрин туохтарын былааннарын уларытаан көрөн Киһи көрүүтэ уларыйар. Кистэлэҥи отон хайдара арыйан бээн холобур арыллыбакка сылдьыбыт иэйиин арыллан кэлиэн сөп. Оннук эмиэ буолуон сөп буолла Ото бээлээх эһэ буолуобут диэтигит эһи. Аха дьэ сиэннэргитигэр көмөҕүт улаханнык көстүбэт эбээлээх. Оҕолор тустарынан ардатыахха кэссиэххэ. Үс сиэннээхпит, биир уол, икки кыыс. Ти уолбутун хайын илдьэ сылдьабыт. Ол ноҕуру сиэннэрбитэ көмүнэ ол киһи ыччаппыт биһиэхэ көмөлөһөр. Үсү сиэммин хайын илдьэ сылдьабыт, олордо сылдьабыт, үһүө буоламмыт бу хайын Мунтаарга баран кэлээрибит. Алтаан, үһүөрүс барахсан сордоҥуттан бэрсэн Ньурбаҕа этэ да, Ньурбаҕа балыктаан үчүгэй балык буһаран миэстэтигэр Улахан сиэммит уол Оруобуна түөрдөн хааспар төрөөбүт күммүт биир. Улахан бэлэҕэ буолан төрөөбүтэ. Иннигэнэн олох чугас, наһаа чугас биһиэхэ. Айын аайы биһиэхэ кэлэр. Уонна икки кыралар кыргыттар. Ытарга. Улахан сиэммит оскуола барда. Первый класс. Икки кыыс, онтон кыыс подготовительный. Уонна кыра кыыспыт икки аҥардаах детсадка сылдьар. Маны миэхэ сурук кэлбит үтүө күнүнэн Яналаах Диманы Диманан киэн туттабыт диэбиттэрсэ уонна үтүө күн буоллун бэртээхэй ыаллары көрдөрдүгүт студия Таатта талба эйгэтэ студияҕа баар курдук буолла көнө суолу күөх уоту дьоллоох айаны махтанабыт махтанабыт махтал диэбиттэр биһиэхэ миэхэ хаалбыттар биир дойдулаахтарга тыыппыттар быһылаах эһи туманы куоракка көһөн кэлбиккит ыраатта дуу Биһи холбоһуохпутуттан ата холбоһон бараммыт кэлэн олоро дьыл студенныы сылдьаммыт олорбуппут. Онтон тоҕуон сэттэ сыллаахха ыал буолбуппут. Оскуолаттан быһа доҕордоһон. Бастакы таптал ойун диэбит курдук. Онтон биир кыыстаахпыт буоллаа дии. Төрөппүттэргит тустарынан. Төрөппүттэргит. Мин Өлөөһө төрдүлээхпин. Таатта. Ийэбинэн. Уонна оттон бииргэ төрөөбүт үһүөбүт. Убайдаахпын уонна бырааттаахпын. Элбэх оҕолоох. Аха. Олох уолаттар быыстарыгар улааппыт. Аха, бу оннук курдук. Аха. Оннуттан дьоммут дьонум улахан маҕаһыыннаахтар этэ. Эмиэ бэйэлэрэ улахан туохтаахтар этэ. Урбаанньыттар. Урбаанньыктар этэ. Тааттаҕа эмиэ биир бастакы бастакынан урбаанньык буолбут дьонно. Тоҕуону сылларга ити. Ырааппыт. Онтон аҕа аҕам кэнникинэн бааһынай хаһаайыстыба буолбута сылгынан дьарыктанар. Ол сылгыбыт сылгынан дьарыктанарбыт билин кыра уолга бэриллэн, билин аха кыра уол онон Удьуор хаалана. Аха, дьарыктана сылдьар. Аха. Ата Дмитрий. Эмиэ көмө буолабыт онно. Оннук буолла барыга кэлигэ эмиэ таарыйа дии. Ата Дмитрий. Биһи бииргэ төрөөбүт үһүө этибит. Билигин улахан быраатым баар. Улахан быраатым эмиэ ыраах айан хуопара. Кини эмиэ дальнобойщик. Билигин та билигин туохха ремоннана аҕайы сылдьар. А так ийэбит аҕабыт өттүнэн ылан көрдөххө улахан оннук техника сыһыана суох. Кинилэр в основном хаһаайыстыба өттүнэн хайаабыттара. Аймахтарбытыгар Ийэм бииргэ төрөөбүт быраата техника эмиэ сыһырбыта. Бастаан, бастаан тракторист, трактористан хаҕалаабыт. Тракторист буол, тракторист мас соһон диэн, от тиэйэн диэн, оччолорго ити куска бэрэбиэс диэҥҥэ диэнтэн мас, мас от таһаллар этэ. Чычымах, чычымах, Чычымахтан туохха аны тиэ оттууллар хайын онно били отторун оттон таабаттар ол ол онно сылдьаммыт онно тракторынан соһон кэлэр этибит онно Бастакы үөрүйэхтэри чоон ылбыт эбиккин дии. Оскуола кэнниттэн буолуо да? Оскуола үөрэнэ сылдьаммын аҕам туох да эмиэ тракторист эрээри кини эбиэттиин кэллэҕинэ ол үөһэ таайбар диэн буолар, таайым буолар булай. Таайбар ол аҕам тракторынан такым хатаһалаан бырааттарбар киһигиэн киирэр этим. Аны ол били ол тракторын оннук таккарбын ол убайым көрөн буллаҕа булу бэйэтэ сыһыран трактор ол техника эйгэтигэр сыһырбыта. Так бэйэм Техникаттан эмиэ матаскыл оҥостон, хайаан уол оҕо буолар. Велосипед оҥостон. Отон уһун айаҥҥа бастаан Муомаҕа айаннаатын диэтин дии, Яна аҕатын кытта дии. Ол онтон саҕаламмыта буолуоччу, аны уһун айан туга? Онтон саҕаланаа дии уһун айан. Өссө ханна барыа этигит? Хахабы сирин муннуктарын бардын кэрийдигит төлөтө. Или айаннаатахха айан ыҥырар дииллэр ол. Сиитэ кэрийэ иликпит. Сиитэ кэрийэ иликпин. Тиксиигэ бара иликпин. Муоматтан дальше туох Индигир өрүһүнэ. Аа, те Аллайыаха Чукурдаах тики барыахпын баҕарабын. Ол кстати. Мин эмиэ баҕам хана. Хотуктаах аймактардаммытым Чукурдаахха уруулардаммытым арна ол дикайынны булапна бар киирэ деп. Ээ, наһаа үчүгэй. Онна Биһиме барыппыт эрэ мамка. Барарын. Бэрэскиин сиэмэтэ. Айылҕабыт наһаа үчүгэйбит, хахабыт сирин айылҕата. Аха, мин ити Муомаҕа баран кэлбиттэригэр хаатыскаҕа түстэхтэрэ дии. Онно ол просто ууга олох дьэҥкир ууга сытар курдук хаатысканы көрбүтүм. Э? Олох муус оннук тоҥор эбит. Ол онно аха, ону көрөммүн, уаа, мин эмиэ маннык барыахпын баҕарабын, маннык эмиэ хаатыска түһүөхпүн баҕарабын диэн. Оттон итинник бастаан баҕаҕын биллэрбиккэр Дмитрий хайда эрэ утарыласпатаҕын иҥин да. Хайда оннук буолуо иҥин диэбэтин да. Диэбитим да буолуон сөп. Оҕоон көрбөккө бассаарыгынаан да диэтэ. Тиийэн уккун оҕоон көрбөккө тулуун хатаалыйдаан диэппин сөп этэ уллаа. Диэбитим да уолу. Онтон кэнники бин Биирдэ өйдөөбүккүт айаннаан иһэр эбиккит. Биирдэ өйдөөбүн уже айанныы Түһэр түгэ түһэр түгэннээх эбиппин онно үчүгэй баай айылҕа аны дьыл кэминэн эмиэ ити айылҕабыт наһаа көстүүлээх эбит. Аха ити баран истэххэ атын, кэлэн истэххэ уже эмиэ атын көстөр. Ону дьэ ол айылҕаны биһи көрөммүт дьэ ол хааска түһэрэбит хайыыбыт наһаа үчүгэй. Үчүгэй баайдыттан эһинник хаартыскаҕа түһэрэр буолаҥҥыт айаҥҥа сылдьар дьоннор хаартыскаҕа түһэннэр үйэтитэр буоланнар били кырдьык киһи көрөр, ымсыырар, уонна айанныаҕы баҕарыллар диэн. Манна биһиэхэ эмиэ сурук кэллэ, дорооболорун мин мечтабын толоро сылдьаллар. Наһаа үчүгэй дьоллоох дьон этэҥҥэ сырыттыннар диэбиттэр. Санабыт. Эһигини көрөннөр кини бир мечтатын толоруон наада улла дии. Кэлиэн наада. Онон эр дьоннор. Баҕар айаҥҥа элбэхтэ дьиэ кэргэттэри көрсөргө болу. Бу биэрии кэннэ. Онон эр дьоннор кэргэттэргит баҕа санаатын хайатар даҕаны толорун диэн ыҥырабыт. Аты билин ханнык массыналаахыты кем хайдар массынаҕа туларыйан иһэрэ буолуо дии? Аттан билин Вольваны сылдьабыт. FMX диэн 6 на 4. Ол эбэтэр была вездеход буолар. Кабината, конечно, рычаг кыараҕа соҕус. Но наһаа бүлүүн. Ити массыынаны аан бастаан итини маркалары көрөн бараммын европеец массыыналары көрөн баран ити массыына хайдах дууһам тохтообут инник массыынаҕа. Только хайдах атын массыынаны предлагайды сылдьыбыттара хайдах аккаастаабытым. Если более кең просторная массыына предлагайдаабыттара. Онно массыына мордук. Массыынабытын ааттыыбыт биһиги. Аха, бэйэбит туспа туохтаахпыт. Кэпсэтэбит, Кэпсэтэбит. Элбэх массыыналаахпыт. Дьиэ кэргэҥҥит туоҕун курдук буолан хаалар да? Дьоҥҥор лиибит булай. Бэйэ массыына буолбатах. Дьоҥҥор лиибиттэн оннук ордук курдук мин санаабар. Бэйэ үлэлиир буоллахха эмиэтэн киһи киһи арааһынайдаах. Ким кыайар, ким кыайбат, ким киэҥник улаханнык толкуйдуур дьоннор этэргэ дылы бэйэлэрэ туохтара киэҥ буллаай толкуйдуур ситтэрэ. Ол иһин кинилэр туохтара туох Тохтаама тохтаам Ата бу айаҥҥа турунаар тураатсев эһиги буллаана холуур туох эрэ үгэстээххит ту маннык холуур киинэ уһулар дьоннор холуур тэриккэ дьаталлар игин ди айаҥҥа э маннык алгыстаналлар хорохтор били ыраах айаҥҥа турунарга алаадьы эһиги эһиги хайан да бар хайан да бар бөҕө уллай айаннаары туран айаннаары туран биир салама быбытын алаадьыбыт хайан да бар дуу дьону көрөбүт уонна аартыктарбытын хайан да тохтоон аһатан, көрдөһөн, махтанан, хайаан да оннук сир-сир аайы, граница аайы дьон тохтуу иһигэр. Даже Айаннаан иһэн көлүөһэн алхас тэстэн хааллаҕына, ол ону тохтоон гына эмиэ алаадьылаан көрдьөһөн, көрдөһөбүн итинник. Эни дииллэр дии, ити эбиһээт диэн этэллэр дии. Колокольчиктаахпын. Кайбын булана хасса даайы турдум аайы айаннаан хаҕалаатыбыт даҕаны олох иччилэрбин, төрдүлэрбин, айылбын, уже ыҥыраммын это көрдөһөбүн. Оннук Бэйэм оннук күн аайы оннук туохтаахпын. Ото таҥас игин өтүтүөр холобура Дмитрий наар биир таҥаспын таҥнан барыахтаахпын игин диэн баар ду. Оннук улахан суох эрээри оннук туох хайыы дьыбытым. Бээ бу туохтаах баянайдаах баянайдаах туохтан баккыбын кэтэн Иджириер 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 диэри диэ. Мин мен очон наар оннук иджириэппин диэн. Баянайдаах баккыбын баянайдаах футболкабын кэтэбин диэн оннук баар баар биир хайыы. Кэтэ үөрэммит таҥаскын кэтэҕин була. Атын таҥаһы кэтэҕэрдэрэ. Ите иккен биир буолаары бүттэммит эмиэ били таҥас ылыммыппыт. Астынабыт курдук дьүһүннээх спортивный. Хартыска түһэргэ наада буолуо диэн. Кайбытын куруук уктаһа Билигин таҥаскыт наһаа мааны, наһаа үчүгэй. Дьэ бу. Ыһыахха кэлбит. Таатталыы халгын кэлэр диэн. Эдьиийбитигэр истэнньэн эдьиийбитигэр Федораҕа Барҕа махтал. Тиктэрэммит дьэ кэтэр кэммит кэлбит эбит диэммит. Кэтэр кэтэбит. даҕаны тигиэ буллаҕа дьэ. Дьиҥэр борустуойдук хуохар дьонно борустуойдук танан тахыхха диэн буолбута бейсболкалаах Харитоновтарга эҕэрдэ этэҥҥэ айаннаан Таатта кыйытыгар уһаайба дьиэ ылбыттара. Хаһан көһөн кэлэллэрий онно диэбиттэр. Баҕа санаа курдук буоллун. Дьэ бириэмэбит биһиэнэ кылгас баҕайы курдук эбит. Манытан киһи күнү быһа кэстэ олоруох курдук. Онон Харитоновтар дьиэ кэлбиккитигэр махтанабыт, айаҥҥыт аргыстаах буоллун уонна элбэҕи көрөҥҥүт, бу социальнай ситимнэргэ куйаар ситимигэр таһаарын, элбэх дьиэ кэргэн оттон эһигини холобур оҥостуоҕа, онуттан кэлбиккитигэр сөтөгүл махтанабыт. Дьэ ити курдук биһиги бүгүҥҥү биэрибит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Аныгыс көрсүөххэ диэри.